Теперь хочу обратиться к своему народу на родном аланском асском языке. Мӕнӕ бон Хуцауи фӕрчи адӕм баеунӕгдзийнади фӕдбӕл ӕрӕмбурд ӕнцӕ арт сӕ содзунмӕ, Хуцаумӕ сковунмӕ. Фадат ӕма амонд ракорунмӕ Хуцауӕй, цӕмӕй мӕнӕ че фидбилизтӕ незтӕ ӕма аййепдзийнадӕ, ӕнӕгъдаудзийнадӕ нӕ Иристонмӕ, удта ӕгас дуйнемӕ ӕрцудӕй, уомӕн нин устур хъаурӕ куд радта рацӕунмӕ, бафӕлварунмӕ ӕма фӕууӕлахез кӕнунмӕ ечи фидбилизтӕй. Ӕма кӕддӕриддӕр амӕй фӕстӕмӕ стӕгӕй-стӕгмӕ, зӕрдӕй-зӕрдӕмӕ, бонӕй-бонмӕ, стӕгӕй-зӕрдӕй, уодӕй, зундӕй ӕгас цадӕй федар куд кӕнӕн, хъаурӕгин куд кӕнӕн, уӕхӕн амонд, уӕхӕн хъаурӕ нин Хуцау раттӕд. Нӕ Иристони чи кӕдзос дзуӕрттӕ е, удта ӕгас дуйней. Хуцауи сконд, изӕдтӕ, даугутӕ, ӕрджи бардуӕгтӕ, адӕм дӕр кӕрӕдзей хӕццӕ бастӕнцӕ, бастан. Ӕма еумӕйагӕй нӕ кӕрӕдземӕн нӕ бон хъаурӕ дӕттун куд уа, раст над аразун, амонун куд уа, уӕхӕн хъаурӕ нин Хуцау раттӕд. Хуцау ӕма дзуар фиццагидӕр адӕймаги хурфи медӕги, йӕ зӕрди, йӕ уоди. Ӕма ачи бон чи арт цасугътайтӕ, уӕ бонӕй уӕ зӕрдӕмӕ райсун куд уа, уӕхе балӕдӕрун, банкъарун куд уа, ӕма ечи арт адӕми хсӕн хӕссун куд уа, уӕхӕн амонд, уӕхӕн хъаурӕ уин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Е ӕгъдауджийнадӕ. Нӕ кад фидтӕлтӕ ӕгас дуйней чи уӕздандзийнадӕ, ӕгъдауджийнадӕ, рӕстдзийнадӕ, рӕсугъддзийнадӕ хастонцӕ. Нӕхе бон дӕр ечи рӕсугъд кадгин ном хӕссун куд уа нӕ адӕми ӕхсӕн, иннӕ адӕми ӕхсӕн дӕр. Уӕхӕн амонд, уӕхӕн хъаурӕ Хуцау зӕгъӕд. Ка рандӕ иннӕ дуйнемӕ чи нӕдтӕбӕл цӕуй, кӕддӕриддӕр кӕд нӕ хъаурӕ, нӕ архайддзийнадӕ си нестӕмӕн бӕзуй, уӕд син алкӕддӕр хӕлар уӕнтӕ. Еума хатт Иристони адӕм кӕддӕриддӕр еумӕйагӕй амӕй фӕстӕмӕ рӕстфӕндӕгтӕ уотӕ уӕ нӕдтӕбӕл. Ирӕттӕ, ӕрийӕгтӕ размӕ, Хуцау нӕ размӕ.